Vamos a recibirlos con un fuerte aplauso, no por falsa adoración o algo así, pero su trabajo han estado haciendo y merece reconocimiento. Entonces vamos a estar aplaudiendo, ¿les parece, dos? Vamos a escuchar.
No tengo palabras para agradecer, pero gracias, hermano Esaú, gracias por apoyar. Teníamos mucho deseo que alguien nos apoyara. Siempre les hacía en un lado, no daban ni un cheto por nosotros. Cuando empezamos era no fácil. Muchos se rieron, hubo muchas críticas, pero gracias a Dios que Dios nos da la victoria. Ana estaba emocionado, estaba alegre al pasar cada uno de las flautas y el piano y todo, porque como pastor he estado a su lado y sé cómo empezaron. No fue fácil. Yo recuerdo Dani López Hernández empezaba a tocar el soprano y me acuerdo que alguien lo hizo llorar, lo lastimó, dijo que no servía, que no sabía tocar cuando ensayaba las horas y le dolió, pero gracias a Dios ahora toca bien, amén. De los violines, la verdad, nadie sabe violín, gracias hermana Moni, a pesar de todo quería agarrar un violín y pues gloria a Dios, Dios te lo va a permitir. Échenle ganas a los violines, yo los disfruté, todo lo disfruté, la orquesta, el coro, todo. Y yo siempre le digo a ellos, lo que cantas, tocas, y lo que tocas, cantas. Ese es un lema que les digo a ellos y qué bueno. Y yo quiero, hermanos, pues que tenemos nuestros jóvenes, señoritas, hermanos, hermanas, y creo con todo mi corazón que Dios los va a usar grandemente. El hermano Esaú cuando llegó y nos escuchó, nos dijo, toquen su mejor, toquen lo mejor que puedan y saquen lo mejor que tienen. Y todos estaban bien nerviosos. Nunca había visto a la orquesta tan nerviosa porque tenían que decirles qué calificaciones iban a dar. Y yo le dije a hermano Esaú, no nos des ni más ni menos, nada más lo que es. Y ya cuando los escuchó dijo, ¿qué calificación nos da? Yo decía mejor un 5, un 4, un 6. Dice, les doy 1. Y yo me quedé así, dice, pero nivel profesional. Y ahí cambió mi semblante. Dice, yo no sé cómo han llegado hasta aquí. Y la verdad, hermanos, yo también no quiero hacer un lado, pero vamos a dar un aplauso a la hermana Mónica. La verdad que sé que no es fácil, las críticas, el ir en contra. Hay mucha gente que se amarga y nomás nos mete el pie. Nunca nos quiso ayudar, siempre trataron de destruirnos, de acabar con la orquesta, separarse, apartarse. Pero gracias, hermana, por poner tus ojos en Cristo Jesús. Ahí está, y yo creo que esto va bien. Y me decía el hermano Esaú, nos vamos a subir este año a nivel 7, espero que así sea, porque hay un compromiso que si lo logran, y ya con esto, ya me cachetearon. Vamos a ir a Cancún. Sí, vamos a ir a Cancún. Cuando ya pondremos las fechas, la orquesta va a viajar a Cancún. A lo mejor por ahí damos una visitadita con Oscar Hernán Castillo. Está allá y va a ser una bendición poder, ¿verdad?, ir para aquel lado en Cancún, que conozcan toda la Riviera Maya. Bueno, hermano.